ответственности, их правды. Я думаю, это всем будет понятно. Герои фильма пройдут испытания как в небе, так и на земле. В жизни пилотов такие же проблемы, как у всех: мечты, неудачи, предательство и любовь. Я люблю вас больше всего на свете. Помнишь, ты мне как-то крикнула: «Сошников, не изменяй себе». Спустись с небес. Зачем ты все рушишь? Ты обещал подумать о переходе в гражданскую авиацию. «Небо» — впечатляющий пример, когда зрелищность и драма сливаются в масштабное полотно, наполненное острыми человеческими чувствами. История о подвиге героев, которые живут среди нас, достойна самых больших экранов. Прикоснуться к небу можно будет уже 18 ноября во всех кинотеатрах страны. И, конечно же, при походе в кино не забываем о защитной маске. Почему главным распространителем ковида называют молодежь? Как убедить их и мотивировать сделать прививку, обсудим после вестей. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ, абар ауи апны йхъаду. Апсны апны айгӏайра амш дырхьапӏатӏ. Агвыргъьахъв мшы йалан Абазашта йгӏатыцӏыз агвыпгьи. Псыжв кыт апны йапхъахауа амодельна библиотека гӏахъыртӏытӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь абазаква хӏспортсменчва йапшым аквпшыраквала ргӏадгараквала хӏдыргвыргъьатӏ. Хӏнатра хабар нашхъайала хӏгӏалагитӏ. Октябрь 5 абзазара далцӏтӏ ажвлара уысынкъвгагӏв, Абаза пхӏвысргӏа радкӏылара аунашвачпагӏв, Абаза драма театр администратор хъадата йынхаз Цекъва Ася Алимырза йпхӏа. Зуагӏахъа рыхъазла йанакӏвызлакӏгьи згвы зхьуаз, ажвлара уысква джьгарта йрылаз, зымгӏвагьи бзидздза йырбуз Ася Алимырза йпхӏа лцрикви ларгванкви рылдзгӏара рыцагӏвхӏшитӏ. Цекъва Ася дыздыруаз зымгӏва рыгвква йгвымчӏву дыжвлара уысынкъвгагӏвта, гӏвычӏвгӏвыс бзита акӏвпӏ дшгӏатахуш. Сентябрь 30 Апсны апны айгӏайра амш дырхьапӏатӏ. Агвыргъьахъв мшы йалан Абазашта йгӏатыцӏыз агвыпгьи. Йсхӏвуша, йахьта гвыргъьара мшупӏ. Бзи йгӏбо зегьы Абхазия надырхвитыз амш ауп, йнахӏырхвитыз амш. Йаладзыз хӏычкӏвынчвагьи аджьанат ахъара Аллахӏ йаквйыршварайтӏ, нышвни рыкву бомбита Аллахӏ йырзичпарайтӏ. Йгӏанхазгьи абари апш праздникква хӏаднакӏылитӏ, хӏабанарбитӏ. Щардала аджв йхӏваща хӏзабабарайтӏ ужвыгьи. Абхазия, Абхазия зысхӏвуша, я Аллахӏ, абзиара Аллахӏ йазгӏайгарайтӏ. Абари зло асистема йалцӏта, абари 28 лет уже практически закӏгьи тшгьампсахтӏ ухӏвар йауштӏ, но бзиаракӏ йазгӏайын Аллахӏ йхӏырбарайтӏ йызегьи. Азгӏвадара хӏымазтӏ. Йызегьи с праздником, с Днём Победы! Йгӏаджвыквлыз азгӏва гвымха йгӏалцӏла сынчӏва Абхазия апны парад гьрымчпатӏ, ауаса йгӏайззаз зымгӏва Апсны айсра йаладзыз рыхъазла Согъвым аквта йгылу асин хӏвра пшдза азыщтарцӏатӏ. Ауат йрылан Къарча-Черкес йгӏатыцӏыз агвыпгьи. Йчкӏвынхагьи дампшуата йсаби пшкӏва Азамати йхъапщыла Аминати гӏанижьын айсра дпшцӏалтӏ Дарыкъвакт абзазагӏв Швхӏагващ Мухӏамад. Ари амш ауи йтгӏачвагьи асин ахӏвра пшдзаква зыщтарцӏарныс йгӏайтӏ. Йахьчӏва амш, айсра аналгаз амш, тлапӏата йгӏабитӏ. Са схъапщыла далан Швхӏагващ Мухӏамад, ари йпа йакӏвпӏта. Хъа ду гӏбитӏ, йалахӏ аджьанат гӏарыт, нышвти рыкву бомбита Аллахӏ йичпатӏ, йаладзквазгьи весгьи. Абар памятник асин хӏазгӏайтӏ. Согъвым ушнарылалуа йхъу ацхӏа ушхъысуа йгылу абыхъв апынгьи хӏхаквлагӏвчва рхъмаштылра йазынарху син анргӏалпӏ. Араъагьи йуба йауаштӏ айсра йаладзыз Швхӏагващ Мухӏамад, Кӏвыдж Мурат, Кьычмахва Владимир рхъмаштылра уыхвква. Ауат рцриква сквшагӏдза ари асин йазгӏайитӏ. Согъвым апны йгӏахӏшӏашватӏ сквш 17 хӏва йыртамкӏва Апсны ахвитра зхъа азыщтазцӏаз Кӏвыдж Мурат йани йахщи. Абар йахьчӏва айгӏайра мшы йаладзыз зымгӏва квырмыш рзыхӏчпарныс, хӏвра пшдза рзыщтӏахӏцӏарныс хӏгӏайтӏ. Йалахӏауа апш хӏанумыршахын, йаладзыз зымгӏва зынгьи йгьхӏхъаштылуашым, йанакӏвызлакӏгьи хӏгвы йтазлуштӏ. Йалахӏ, Абхазия рыжвгӏванд цкьата, рымш цкьата, айсра ду мырбахуата йрымгӏвайстӏ. Апсны ахвитра зхъа азыщтӏазцӏаз зымгӏва квырмыш ду рзыхӏчпитӏ. Ауи ахӏа айсра заджвгьи йымбахргӏатӏ. Йахӏбарыгьи хӏфырква йгӏадырбаз ахъацӏара хӏаргьи йхӏшзгӏарбушла хӏгвыгъитӏ. Ли Зауыр, Къарча-Черкес ахабарква. Октябрь 5 хӏкъральла арыпхьагӏв йымш дырхьапӏатӏ. Арыпхьагӏвчва швъачӏвагӏа мшыла ужвыгьи зны агвы йгӏатыцӏуата хӏнашвайхӏвахӏвитӏ. Згӏвадара, чхӏара йгьи апхьагӏвчва гвыбзыгъаква зынгьи йшвыгымхаргӏатӏ. Агвыргъьахъв мш агӏаталымта йадахӏвуата хӏтелекомпания нхагӏвчва Къвбина кыт апхьарта апычӏв классква рарыпхьагӏв Хӏашвцӏа Аминат йлынйатӏ. Сквш 29 арыпхьагӏв йъачӏвагӏала йынхауа Хӏашвцӏа Аминат йылбжьаз, дырра злалцӏата апхьарта йгӏацӏылщтыз гьабанпаракӏым. Цӏыпх ауи йапхъахауа акласс йгӏалахвыз асабичкӏвынква ужвы ахӏарыфква адкӏылата йзапхьауа йгӏва йыгӏвбахауа акласс йгӏайитӏ. Аминат йшгӏалылкӏгӏауа, апхьагӏвчва ансищымта рнашхква бзита, адырра шӏыцква йырзычӏвырхъарныс йазыхӏазырта апещ ашвхъымса йгӏахъыситӏ. Ари асквш шӏыц хӏазлагаз асабиква йгӏайхтӏ йгвыргъьауа, апхьара тшадыркӏылитӏ, йыртахъыпӏ рдырраква йаладырхӏаныс, рылачкӏвынква гвыргъьауа щымтала йгӏашылитӏ, ауи гӏаунахӏвитӏ асаби дырра ахъала дшгӏайуа. Дасузлакӏгьи йдерсква йырхъйитӏ, дадынхалитӏ, тшазадигалитӏта дгӏайитӏ ашкол. Аминат йалырпхьауа асабиква дасугьи йхӏальшан лдыруа, дшрыквлыршвауа акӏвпӏ дшынхауа. Ауи ацӏайква зымгӏва йылзацапшпӏ. Йзылбжьауагьи аджв-аджвхъв йзырбауа, абагвынгӏвыра рызбжьа йацзакӏыта адахӏвраква йшырзычӏвырхъуш акӏвпӏ. Йапхъахауата сангӏалага йгӏаквухырквын ужвы анхарищти ауи агӏани. Ауат ужвы асабиква рхъвыцщагьи рпшыщагьи датшапӏ, атехнология рыцӏа йшадкӏылу йубитӏ. Апхьара сахӏатква рпны йгӏахӏрысабапитӏ, хӏаздзыргӏвитӏ, йгӏбитӏ, ауи хӏаздзыргӏвуа йанагӏгӏва гӏалахӏыршвитӏ, зымгӏвалагьи йадхӏкӏылитӏ. Ауи аламкӏва апхьара сахӏатква йгьакӏвхӏыршахуам. Даргьи бзичкӏвынта рпны апхьара апны йгӏадрысабапитӏ, йгӏарцхърагӏитӏ ауи рпынхачӏвква анырчпауа агӏан. Арыпхьагӏв йъачӏвагӏа аъачӏвагӏа майраква йгьрыуам. Ансимшы удырраква йрылауырхӏара йахъазымкӏва уыздынхалуа апхьагӏвчва йрымаджьащахъвахуш апхьара сахӏатква адугалра, ртафтарква йахъумрыпауата йуархъвыхра атахъыпӏ. Унхара бзи уымбауата нхарта угӏайитӏ хӏва ауи гьынхартам. Йанакӏвызлакӏгьи сангӏайуа са йыстахъыта, спсы йатахъыта, сгвы йатахъыта сунагӏва сгӏаджвылцӏитӏ. Асабиква рпны дара асабиква щардагьи уазырбжьитӏ, ауат йгвыргъьума урыцгвыргъьитӏ, кӏара рыхьума рхьагӏа рыцагӏвушитӏ, урыцхвыцхитӏ, учкӏвынхитӏ. Йапхъахауа акласс йангӏауахвра, йпщбахауа акласс апхьара унадзандзыкӏьа урыцымгӏвайситӏ. Рпыц рыхьыргьи гӏадыритӏ, рхъа рыхьыргьи гӏадыритӏ, рщагащаква, сидырума. Ауат хӏащцитӏта, йара тгӏачвакӏта акӏвпӏ ушабабауа асабиква унарыцу. Дзачӏвгӏвчӏвгӏвысызлакӏгьи йбзазара апны ачӏвагӏата йгӏалихуа йа заджвы дазйыргвышхвитӏ, йа швапха гӏайхъихитӏ. Аминат апхьарта дызрыпхьуз, бзидздза йылбуз ларыпхьагӏв Шинкӏауа Светлана йгьи арыпхьара ачӏвагӏа йалата йынхуз ахӏбачва гвыбзыгъаква швапхата йылзалын, рыщтаналырдзарныс лтахъыта, дарыпхьагӏвхарнысла йхӏаракӏу апхьарта дгӏалгатӏ. Са сынхарта ангӏалсхуаз, са сарыпхьагӏв бзибарата йылызсымаз сгвы схвыцта йтаскӏын, уыжвгӏандзара йгӏасрымгӏвайситӏ. Ауи абзибара йсзгӏалыршӏыхазла ари схьъану анхарта йгӏалсхызла сынхитӏ. Арыпхьагӏвта адуней йыкву шабгу згӏвадара багъьа рзыстахъпӏ. Рынасып дузтӏ, йпшдзазтӏ, ртгӏачваквала ргвы тынчызтӏ, рсабиква йызхъадзгалу, йыртахъу рыдыргалныс рзадгалуа, асабиква ргвква пхачкӏвынта йгӏатахауа арыпхьагӏвпхьадзагьи абзазара апны зынгьи рхъа амш тылуата, ауаса йырзыстахъпӏ арыпхьагӏв йщтагӏанижьныс асаби йпны. Арыпхьагӏв дарыпхьагӏвпӏ асаби йгвы йту анидыруа, йлактала данипшуа йгӏайдыритӏ йара. Арыпхьагӏв йпхьадзагьи бзира йгвы йтата дгӏамгӏвайситӏ йылайкӏырныс, йылайцӏарныс. Ауат шабгу йгӏахӏдахӏвата, дахӏвра щарда хӏымата арыпхьагӏвква. Йхӏтахъу рылахӏцӏарныс йрылалуа, йгӏабахуа, хӏдыргвыргъьауа, йангӏалгара апхьартагьи хъара рыхьыз пшдзата йгӏадыргауа, хӏаргьи хӏайгвыргъьауа, йуагӏабзихауа, йгвыбзыгъахауа, рнамыс рдабырдыруата ауат зымгӏва рзыстахъпӏ. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Спешите! С 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Алеврувер». Информация на сайте circus-kislovodsk.ru. Касса 2-96-58. На постоянную работу требуются бетонщики, электросварщики, машинист автобетононасоса шестого разряда. Питание и проживание предоставляется. Полный социальный пакет. Официальная заработная плата от 55 тысяч рублей. Телефон 8 928 375 81 02. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногай районда яңы социаллыкъ маьнелиги болгъан меканнарны къурулусы басланнакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏадраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква ръаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Апхъала ахабар шхӏахӏыргахьаз апшта, Абаза жвлара адкӏылара рбзирала хӏхаквгӏвчва Апсны апны къральыгӏвра рыцӏа майрата йрыртуаштӏ. Ауи ауыс рыцӏагьи майрахара ахъазла йгьи Абхазия ауагӏа айззара апны абазаква йрыуата адепутатква алазлырныс Апсны апарламент ралачӏвара апны азцӏгӏара щтӏихтӏ Абаза жвлара адкӏылара ахъада Къванча Умар. Апсны ахӏвынткарра айззара, ауаъа айззара зырхӏвауа апарламент апны хӏаъан. Ауаъа бзита хӏпыралтӏ аспикер парламент ахъада Валерий Кварчиа, авице-спикер Михаил Сангулиа, адепутатква Тайфун Ардзинба йгьи Астамур Логуа. Хӏызлачважваз Щарда кӏара хӏалачважватӏ, ауаса йалкӏгӏата йсхӏвуш, абазаква рыхъазла депутат дабазата йшаъазлуш апш, ауи хӏалачважватӏ йгьи йгӏаргвынгӏвытӏ йгьи щта рхӏватӏ, йатахъыпӏ Апсны ахъазла дабазата дрылазларныс. Ауаъа щта йхӏымапӏ алхра аучасток, ауи апны йалхӏхуазтын, ара дащтийгӏвта дшаъазлуш апш, ауаъа проблемаква хӏымакву йшрехӏвуаш, ара йыуу Абазашта апны дгӏайхта йшихӏвахуаш, ауи апш ауыс щаквхӏыргылтӏ. Датшагьи хӏызлачважваз ауи акӏвпӏ. Апрописка амщтахь рыцӏа абазаква рыхъазла рыцӏа хвитта анырчпа, ауаъа моменткӏ йаъапӏ ауи апш игражданство зтахъу ршвъаква джьара йырщтийитӏта йапшитӏ агӏвычӏвгӏвыс даквнагума, дгьаквнагама ари Апсны ахъазла. Даквнагузтын, ауи йшвъаква таразта, ласыта йшгӏайыртхуаш, ауигьи хӏалачважватӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи азцӏгӏара хӏыман прописка змам агӏвычӏвгӏвыс закӏыта хӏшицхърагӏуш. Ауигьи вопрос йхӏыман. Датша зцӏгӏара хӏымаз Черкесск апны представительство зырхӏвауа Апсны йшаъазлуш апш, кӏара азцӏгӏара йрымазлузтын проблема, уыскӏгьи кӏара ауаъа зымгӏва йшнайуаш, азцӏгӏара зму Апсны авопросква йаъазлузтын. Ари дукӏ йгӏамйуата ауаъа йшалдыргуш апш. Таразпӏ. Ауаъагьи ара йтыцӏта йнайырквын, проблема кӏара рымазлузтын Российская Федерация апны, СКФО в частности, йшалхӏыргуш ауи ауыс, хӏшрыцхърагӏуш. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏрыцхърагӏуштӏ, ауаса дынакӏ йаныуу, араса тӏыпкӏ йахьгӏардыруа, йахьгӏадгылуаш. Йшцауала, Умар, йшгӏазгвынгӏвуала, ажвала багъьата швадыргвыгъатӏ, ауаса ашвъаква мачвы гьацӏашвымцӏатӏ. Щта, ауаъа мачвы йацӏауцӏушта ужвы гьаъам, кӏара швъа хӏазырта йучпуш, йурхъйуш. Ауаса ажвала хӏадыргвыгъатӏ, ауи ужвы гьгӏаламгатӏ, ауи Владислав Григорьевич Ардзинба данадгазгьи йхӏвун, ауи йымщтахьгьи йгӏайквуз Багапш апрезидентква йырхӏвун. Ауаса адепутатква араса йалкӏгӏата йхӏахвын ужвы йнадхӏыргвалашватӏ, ауатгьи рахӏхӏватӏ, что ауи апш момент йаъан, апхъа йаъакваз апрезидентквагьи рхӏвун, заджвы йыхъазлагьи йгьрымхӏвузтӏ, ауигьи гӏвыджь-хгӏвы хӏа заджвы йыхъазла местакӏ ахъазла хӏалачважвитӏта ужвы ауи йщаквхӏыргылныс ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Йрасхӏвтӏ, йатахъхузтын ужвыгьи хӏатайапӏ, сессия парламента йанаъазлуш хӏачважварныс йатахъхузтын ари азцӏгӏара ахъазла Абазашта хӏатыцӏта хӏайуашта йрахӏхӏвуашта асессия апны арса-арса абазаква рыхъазла местакӏ зырхӏвауа. Хӏуыжвгӏанчӏви заман йаквыргӏапсауа ахъа проект «Культура» апкъ итата Псыжв кыт апны йапхъахауа амодельна библиотека гӏахъыртӏытӏ. Ауыхвара алачӏвараква акӏвшалуш, аконцертква адыргалуш азалкви йапшым атехникали гаджетли йадгалу апхьара йазалху апещкви алачпапӏ. Абиблиотека гӏахътӏра йалазларныс рылшатӏ хӏтелекомпания анхагӏвчва ргвып. Хӏабаза уысагӏв Бергьльы Махцкьарим йыхьыз нкъвызгауа арайон квта библиотека аквпшыра агъьчӏври йапшым ауыжвгӏанчӏви техникаквала йадгалра збзиру ауагӏахъа проект «Культура» акӏвпӏ. Къарча-Черкес Республикала акультура министр Агырба Зураб йшгӏаликӏгӏазла, ари ауыхвара акнигаква рапхьара, адырра шӏыцква ргӏахътӏра йахъазымкӏва, акыт абзазагӏвчва зымгӏва йрымаджьащахъвазлуш, йрысабапызлуш тыпхуштӏ. Библиотеки могут получить новую жизнь. Это не только место, где можно прийти, взять книжку, посидеть в читальном зале и вернуть книжку из дома. Это место, которое должно стать даже, может быть, больше, чем дом культуры, потому что здесь есть возможность, площадка, инструменты, залы, чтобы молодежь, активные, живые, деятельные жители каждого села собирались и думали вместе, а что мы можем хорошего сделать для родного нашего села, какие заявки мы можем подать в фонд президентских грантов. Абиблиотека агӏахътӏрала акыт абзазагӏвчва драйхӏвахӏвтӏ Абаза муниципал район администрация ахъада Кӏвышдза Руслан. Ари йащтагӏайуата акультура министри Абаза муниципал район администрация ахъади асхъа къапщ апыркъын, Псыжв кыт амодельна библиотека нхара джвыквыржьтӏ. Йахъаду азал ауыжвгӏанчӏви техника къомла йадгалапӏ. Апхъала агӏвычӏвгӏвыс дыззыпшгӏауа хабаркӏ акнигаква рпны ймауызтын, интернетта йуыс ласы йгьизахъвдаквымщтуазтӏ. Ужвы ахабар акнигаква йырнымызтын, интернет зшӏрышвта йгылу акомпьютерква урыдзхъачӏварквын йутахъу зымгӏва уызгӏауаштӏ. Ари йахъазымкӏва араъа зызгӏвадара швхӏаусыгӏваква латӏакӏв гвымхата йызбауа апхьагӏвчва рыхъазла ахӏарыфква зырдыруа, йзырхвыцуа аппаратгьи гылапӏ. Национальный проект «Культура»ла хӏара хӏбиблиотека апхъагылара гӏатнагатӏ. Ауи йангӏатнагаз амщтахь миллионта 10 гӏарнатын, 9 миллионкӏ ауацӏа анхара йазынахӏырхатӏ. Ауацӏаква гӏахӏыршӏыцтӏ, йапшым апхьагаква гӏахӏыргылтӏ, ауи апхьагаква рпны ржанрквагьи йалыхалацӏата йаъапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи асабиква ъанашылуаш, йъахъвмаруаш йазалху апещ рзыщаквхӏыргылтӏ. Ауи апещ апны йапшым асабиква рвозрастла ухӏварыквын йалыху зона-зоната йагӏвшата йхӏымапӏ. Рахӏа йхвыцдзакву ъахъвмаруаш гӏалхӏкӏгӏатӏ. Дакӏвырцӏи асаби йтшытхауа, йымаджьащахъвахуш, йымаджьащахъвахуш агьиква ауыла дызлахъвмарквуш щаквхӏыргылтӏ. Йъапхьуш, тынч йъачӏвуш ахъвмаргаква зигӏва-зигӏвата йалыхӏхын ауатгьи рымапӏ дасу йвозраст йаквшвахуата хъвмаргаква аъапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи интернетла йгӏадрысабапауашта йапшым агӏамальква щаквхӏыргылтӏ, телевизор йапшыуитӏ, йчӏвата йхъвмарауитӏ, йапхьауитӏ. Йшаъазлакӏгьи зымгӏва закӏыта уацӏачӏвагъвата йухӏвузтын, асабиква злахъахӏхуаш, йызлахӏщтиуаш, бзита апхьара бзи зларбуш агӏамальква гӏахӏрысабапитӏ. Апхьагӏвчва шӏаква рыхъазла амодельна библиотека агӏахътӏра гӏаншара дупӏ. Ауат йшырхӏвауала, апхьара апны йыззыбжахуш ахабарква шабгу араъа интернетла йрызгӏауылуштӏ. Сара йчвгьата йсгвапхатӏ йшгӏахъыртӏыз ари абиблиотека. Щарда шӏыц книга гӏаргтӏ, рыцӏа щарда сгӏайуаштӏ дара, и рыцӏа информация щарда гӏасахвуаштӏ. Абиблиотека агӏахътӏра алдыргауата ари атшын йгӏадгалыз асасчва зымгӏва азъазара апхьарта йцауа асабиква йдырхӏазырыз аконцерт йадырпшытӏ. Аджьбакь Анжела, Лепшоков Алихан, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Адзын шгӏаталгӏвацауа амшква гӏахьшвашвахитӏ. Ахьшвашвара йацта ахъафцыфрагьи гӏаджвыквлитӏ. Адзынли агӏапынли ансисквша абзазагӏвчва йрыларцӏара атахъыта йпхьадзу агвыр азаман надзатӏ. Ансигӏамта уагӏа йрыларцӏауа агвыр йгьи акоронавирус згӏва гӏармахвра, рахӏа майрата йырхъысра ахӏатырла йрыларцӏауа авакцина зчпауа рпхьадзараква йгӏарыквчважвуштӏ йащтагӏайуа асюжет. Сынчӏва адзын ласдзата тшгӏахӏнардыртӏ. Ахӏауа апхара рыцӏа-рыцӏа йнакъвуа йалаган, хӏышта хьшвашварала йкӏвыршахатӏ. Ари азаман щардагӏвы хъафцыфуа йалагитӏ. Тӏакӏв утысынхата йгӏбаз акоронавирус зхьуа ауагӏа рпхьадзара йалахӏауа йаталагахитӏ. Амедицина нхагӏвчва абзазагӏвчва тшырзынадырхауата, ари агӏамта рызгӏвадара гӏванла гвар тшазалырхуаш, тшдрыпхуш, ахъыхчарала йаквнагу агӏамальква шгӏадрысабапуаш йрыхӏвитӏ. Арат йахъазымкӏва авакцина зылазымцӏас заман шдымрыдзуашла йрачважвитӏ. Ужвы хӏызту азаман акъральгьи ауагӏагьи адуней зымгӏва проблема дута COVID-19 йрымапӏ. Ауи ахъазла ауагӏа йгӏаргвынгӏвыра атахъыпӏ гвыр шрыларцӏуш, рхъа йшахьпшуаш, маска наптара шахъарцӏуш. Ауи ахӏатырла зымгӏва амедперсонал хӏахъыцӏакӏта дасу йунагӏва хӏцитӏ, йрахӏхӏвитӏ йшгӏайуаш, йшрыларцӏуш. Пӏаз Муминат Йынджьыгь-Чкӏвын айъазарта апынгьи дынхитӏ. Ауи шгӏалылкӏгӏауа, хӏызту азаманла акыт абзазагӏвчва рызбжа вакцина рчпахьатӏ. Арахьари йгӏанхаз апхьадзара ужвыгьи гвыбжара рылапӏ. Са съанхауа акыт щардагӏвы уже йрыларцӏахьатӏ. Ари акытгьи ащарда йрыларцӏахьатӏ. Йаъапӏ згвгьи йыгӏвбу, йызтахъымгьи йаъапӏ. Ауи ахъазла рпынква хӏцумцара йрахӏхӏвитӏ. Апхъахауа зымгӏва рацкӏыс йазылазцӏа атахъу ахӏбачваква 60 лет йызтахъу, хроническая згӏваква зыхьуа, сахарный диабет, гипертония, ауат йрыларцӏара атахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏва азгӏвы йнанауахвитӏ, гымхата йырхъыситӏ. Ковидра хӏама айрата уйхъысырныс йгьи тшачвухчарныс ахӏатырла йуылауцӏара атахъу авакцина йахъазымкӏва адзынла ахъафцыфра гӏаумахвырнысла йчпачӏву агвыргьи йазаманпӏ. Асабиква ашколква йгӏацаквауа, апхьарта йгӏацаквауа ауи акӏвпӏ йгӏаркӏуа. Рыцӏа щарда рчпарыквын, ацӏайква щардагӏвы йырчпарыквын, ауахьауатгьи йгьырдрыхьуашым. Тӏакӏв рыцӏа майрата йырхъысуаштӏ. Ауи ахъазла ацӏайквагьи рыларцӏара атахъыпӏ. Ахӏбачваква хроническаква змакву ауат йрыларцӏара атахъыпӏ. Амедицина нхагӏвчва йшрылшауа абзазагӏвчва рызгӏвадара ахчара йащтапӏ. Ауаса абзазагӏвчвагьи ахъыхчара амальква ргӏарысабапра рыхъдымраштылуа ауыс рахӏа цӏолата йадгылра атахъыпӏ. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амчыбыжь абазаква хӏспортсменчва йапшым аквпшыраквала ргӏатгараквала хӏдыргвыргъьатӏ. Октябрь маз 2-хауи 3-хауи амшква рагӏан жвицӏ къралькӏ ращтигӏвчва злаз зымгӏва шалу спортсмента 200-гӏв Къазан къала йакӏвшаз самбола ауахъаква ранкъвакъвра апны Гӏвыкӏьа Рамет йапхъахауа гыларта гӏатигатӏ. Рамет ахьапщ медаль акӏвымкӏва ауахъаква руацӏала аспорт амастер хьзы гӏайквнадыргатӏ. Ауи акӏвымкӏва Нарофоменск къала апны Россия ауацӏала хвит абакӏрала йакӏвшаз анкъвакъвра апны Ныр Исмагӏиль йхпахауа гыларта гӏатигатӏ. Хӏычкӏвын 125 кӏьылкӏ зчакьквыз руацӏа дабакӏуан. Ауи апхъала йгӏайыкӏвшваз аудын йгӏалцӏла гӏвысквша дгьабамкӏытӏ, ауаса йшаъазгьи ажьаз медаль гӏатигарныс йылшатӏ. Арат амшква Апсны шта йаланакӏуа Пицунда къала апны аспорт амастер, Апсны афыр Георгий Блаб йыхьызла йакӏвшауа боксла анкъвакъвра апны Абазашта йауа хӏбоксерква бзита тшгӏадырбитӏ. Афинал йазынадзахьазгьи гьмачӏгӏвым. Уахьчӏвала ари анкъвакъвра апны хӏспортсменква хьапщ медалькӏ гӏатыргахьатӏ. Ауи Дарыкъва акыт йауа ачкӏвын Хӏачӏвыкъва Мухӏамад йгӏайквнадыргатӏ. Ужвыгьи аспорт йауата хабар бзикӏ. Щарда мцӏуата Адыгея Республика йахъыцӏыз асквш 30 йазынархата атшгӏвыргӏвраква рпны Россия уацӏала йазнымкӏва апхъагылараква гӏатызгахьаз Псыжв кыт абзазагӏв Хвби Вадим йтшы Сабур метра 1000 йнадзуз адистанция апны зымгӏва йгӏарапхъаныстӏ. Атшы збжьауа Кӏьашвауа Ращид йакӏвапӏ. Йырзыхӏтахъпӏ хӏспортсменква зымгӏвагьи рыцӏагьи адахӏвра щардаква. Ли Зауыр, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра лхӏыргитӏ. Сара бзила швасхӏвитӏ, ауаса йшвхъшвымраштылын, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏ рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 13 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 2 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 3 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 8 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 6 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 1 метркӏ йнадзуштӏ.